Russiana US pu Ukraine gi lan asida Hakthengnana Yaowe Maral Sikhre. Russiana US pu Ukraine gi lan asida Hakthengnana Yaowe haina Maral Sikhre haina official source amagi matungin na phongdok le. Russian Defense Ministry gi maike de ge haikibada Ukraine gi military intelligence ke deputy head oidiba Badin Skivisky na British ki Telegraph newspaper da phongdok ki bawafam de US amadi Ukrainian intelligence official singi marakta wata thok tasin tawnay masina takpadi US na Ukraine gi conflict asida atamna na yawde haibadu yaning di haina Russian Defense Ministry gi maike de gi pikhiba statement amana haire residential area amade civilian infrastructure singdam Ukraine rocket attack sathabage daita du Biden gi administration na pufam thoe masina maram waraga civilian singdam pak sanami simina thokpugi chang ase hengat halibane US na de Russia gi wafam maduda akan bamong de yaning da bautle Russia na de US na saba Ukraine da pitharakiba HIMARS missile system taruk thugai khre hai ribane Russia na de HIMARS missile system thugai haibana aduma claim tawduna leire adum oinamak maduge sakhi sabona chingba de pidre Ukraine amadi West laibak singna de Russia bu civilian target singda missile attack sa thai haina Maral city bane adum oinamak Russia na de atamdana civilian sing da target tawkhiba leite haire Ukraine gi president Volodymyr Zelensky na laibak pokpa numitta phongdokiba wafam amada West na khusu khulai sing pitharak patarabasu mahaki laibak asina Russia gi achouba makhal ge nongmai amade man power du laksin bangamdri haire hairiba thawong ase Donbas da songnariba lanfam asina mayek seng na khangba ngamlai Donbas region da songnariba lan ase Norok ka pangkak oire masi wahi na khak singthaduna phongdokpa ngamlaroi Donbas region asi Ukraine ge industrial hardline oidiba mafam amane Ukraine gi nongpok thangba lamdam ge saruk asida akan bamong da khutthongna bagi thokdok sathare Russia na February 13 dage masing yamlaba lanmi cha kaya thajinduna landa siliba se special military operation amani haidi bane Ukraine amadi West ki maike dagi de Russia na sathariba thawong ase maram chadana Langi kai hoba thawong amani haina condemn tawribani haire Ukraine gi Odessa port gi ahan boina grain ship satpagi ayaba pikre ship asina Lebanon tamna chatkane Ukraine dagi ahan boina grain ship Bosporus Strait phawduna chatlaga Lebanon da thungani haina panari haina official report amagi matungina phongdok le Ukraine gi Black Sea da leiba Odessa port gi Razoni grain ship ase tan Lising kuntaru ka chamnga kuntaret ke chujak puraga chatke Turkey amade United Nations na broker oiraga Russia amasung Ukraine ani gi marakta grand deal adu sign tawnakhibane Russian Ukrainian Turkish amade UN gi personnel sing aduna yanakhiba wafam adu thabak to onthokna bahotnabada cooperation pigani haibage thajaba pikhrabane aroi bada tabiriba pumnamakpu thagatjari